industry ni, I think we have been talking about this uh, some time ago that we need a hero in this water industry. Dan saya rasa pada hari ini kehadiran Datuk Sri Zaini saya harap akan dapat memberikan orang kata semangat kepada kita untuk mengharungi ya eh, masa pandemik ini dalam industri yang the so-called agak miskin ini uh, dengan keadaan ekonomi yang begitu mencabar juga bagaimana kita harus orang kata, melalui masa ni. Jadi pengharapan saya bahawa sesi special webinar MIWC ini akan memberi peluang kepada kita untuk mendengar sendiri daripada Datuk Sri Zaini tentang mungkin langkah-langkah yang akan diperkenalkan oleh kementerian dan bagaimana kita akan melalui fasa-fasa yang berikut ini post pandemik ini. Datuk-datuk, Tuan-tuan dan perempuan yang saya hormati sekalian. Seperti biasa, kita merasakan bahawa kehadiran hampir 100 orang dalam webinar ini merupakan satu penghargaan kepada pesatuan air. Jadi kehadiran dan orang kata kesudian datuk-datuk, tuan-tuan dan perempuan puan terus berdamping dalam program webinar ini amat kita hargailah. Jadi pada hari ini juga kita sudah tentu akan dapat orang kata memanfaatkan masa sepenuhnya bersama Datuk Sri Zaini Ujang bagi membicarakan satu tajuk yang bagi saya adalah amat penting dan di antara tajuk-tajuk itu beliau akan juga membincangkan tajuk-tajuk yang agak begitu orang kata the in thing in the industry iaitu apa ni financing dan juga tarif eh? tarif yang akan agak-agak bagaimanakah tarif ini akan di orang kata implement dengan meminjam kata-kata Datuk Sri Zaini sendiri eh depoliticizing apa eh, wat tariff saya nak. saya memang orang kata tunggu-tunggulah pekah yang yang dimaksudkan daripada istilah ini jadi Datuk Datuk Adun my show your time and uh, before I end i would like to uh, express our sincere thanks to all participants uh, from Malaysia and abroad for participating in this MWA special webinar Auto efficiency, technical and financial opportunities, which will be deliberated by the Sri Zaini Ujang, who is a prominent and renowned person in this industry, which I would say that and this is the person that we're looking for to help the industry uh, boost up and also face the uh, current uh, what we call the challenges of the pandemic. So to all of you, I thank you very much for your support. I thank you very much for being very supportive. Ever since we uh, took over the office of president, and I think we look forward to meet you physically, inshallah, one day. And hope you enjoy this session. Thank you very much. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Thank you so much, G. Now, without further ado, I'll just I'll pass the screen to Dr. Sri for his um, presentation today. Almirato. Datuk masih amir tu. Datuk, Datuk Sri masih masih mute. Ah ya okey thank you. Okey okey. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah nampak eh slide tu eh. Nampak nampak tu Sri. Ah banyak sangat a uh, message masuk ke komputer saya. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih kepada Dr. Asari yang menjemput saya rakan-rakan dalam MWA. Pertama sekali saya minta maaf dua perkara. Ketika kita memulakan kementerian ni, kita berada dalam pandemik COVID. Jadi banyak benda yang kita rasa kita boleh buat tu tidak dapat dilaksanakan disebabkan oleh pelbagai limitasi termasuklah dari segi limitasi ke keuangan kerajaan yang lebih memberi tumpuan kepada cara kaedah untuk mengatasi pandemik. So I we we have lot uh, on our table to be implemented, but due to this pandemic situation, um, we we are a bit slower than what we expected. I think we are very slow uh, from what I plan to do or we plan to do. Um, but anyway, the minister is very proactive and pushing us all the time uh, for us to move forward. So sebab itulah saya fikir Uh, saya akan menggambarkan apakah perkara-perkara yang penting untuk kita buat dan perkara ini telah dibincangkan uh, secara panjang lebar tetapi mungkin tidak untuk makluman semua. Uh, when we talk about water efficiency, the focus is industrial sector yeah? more than uh, domestic sector because this is where the money is. This is where we can um, expedite Processes because industry, on top of that, they, they are trying to reduce the operating costs. They have to increase the productivity, they have to increase the competitiveness. And now they have to comply with ESG. So they, they are showing not only carbon emission that they can reduce, but also environmental um, degradation that they can help to, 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 um, to solve. Uh, and this is where we call green market and business sustainability uh, from our survey um, it can be done without much government um, funding if we target the sector yeah uh, at the same time we have to do as usual uh, how to in, reduce our um, non-revenue water and whatnots and since this week um, both government and opposition in parliament are trying to, to work on New Malaysia, depoliticize many things. So I hope the issue of tariff setting mechanism can also be politicized. So I would like all players in water industry to emphasize that. Kalaulah kita boleh buat banyak perkara yang tanpa dipolitikkan, So let's do it on this. Um, sebab itulah istilah yang kita gunakan, tarif yang adil dan telus. Adil tu bukan hanya kepada kepada pengguna tetapi juga kepada operator, kepada konsultan, kepada kontraktor dalam sektor air ini. Uh, and then I think we we are fully um, paid compared to other sector in particular in uh, energy. So let me go through some, some aspects that I would like to do. Therefore, in order to approach efficiency, we must look into the totality of environmental sustainability. efficiency. We know that industry, they have to. This morning I had uh, with Tansi Wahid Omar from Bursa Malaysia, BSG, uh, both, both Boston Consulting Group, and WWF pushing for uh, low carbon. And in particular, ESG. Many companies in Malaysia now they cannot penetrate market. They cannot even their, their products cannot enter a certain market. Why? Because they have no reporting on carbon. They have no reporting on, say, for example, on environmental commitment. So everyone's trying to show that they are committed. So I think this is the best time for us to move forward. Yeah, to to have our water industry packed together, not only from utility point of view, but also from industrial point of view. So what is needed now is ecological needs. It's everywhere people are talking about climate change. I'm going to Dubai next next week uh, next month uh, for Expo, and then going straight to to Glasgow for um, uh, COP26 uh, conference of parties of Paris Agreement. They call it COP, yeah, the conference of parties uh, of Paris Agreement, and we have to talk about article number six and article number six is about carbon uh, carbon pricing and carbon uh, exchanges carbon spotting and whatnot so this is big thing and tied with that carbon is water uh, which is very closely associated so uh, from environmental policy point of view we are preparing a lot of things that i can share with you later um, and then we are also having to work on greening tasks Uh, as well as what is our principles in doing this as an individual. It's very warm lah kat sini. Ne. Dr. Sari, saya tanggal, saya tangga baju sejap eh. Okay, okay, okay. Saya uh, pun panas eh? Tapi tengok Dato Sri pakai jaket saya pun pakai saya, kita kita tak tak pasang aircon tu. Aircon saya agak tu. so this is very important that lain, efficiency we have to go back to the principle and what we are now having covid-19 followed by recession but in the near future we are having to cope with climate change and this is bigger than covid-19 uh, so if you look into world worries there, is a, there are a lot of index and barometers in the world uh, happiness index uh, pendapatan per capita you name it sustainability index this is worries index you can see that the highest worries now are coronavirus and unemployment so this is what people are talking and this is what malaysian government are addressing we have also poverty social inequality uh, financial corruption um, i think we are addressing almost all of them but very a few of us talking about climate change yeah, uh, threats against the environment, for example. And this is something that we would like to know. Malaysia is highest. We are so much worried about uh, about, about uh, coronavirus, according to this um, uh, survey, uh, 20,000 people were surveyed. Yeah, you can go to Ipsos, you can read this report. Uh, Malaysia is the most worried people, therefore, I think we are too much worried compared to Sweden, for example, only 14% of them saying that coronavirus is uh, is really threatening them. Uh, most of development, you can interfere, you can stop me from uh, if you have questions, we can discuss. Yeah, so Japan is the second one, and then uh, Korea. I takut not agree, I didn't Okay, Mati is part of the Part the uh, equation. It shouldn't um, be Japanese. Japanese, takut. <laughs> hmm. <laughs> okay. Okay. Uh, but when it comes to climate change, Malaysia is listed number twenty-eight out of twenty-eight countries. Yeah, you can see that Canada, Germany, and the rest. Yeah, so only one percent in Malaysia bothering about about climate change. 1% and this is the portfolio of this ministry kasa so i'm very worried, worried because i'm not doing my job therefore whenever i have chance i will talk about climate change number kita akan buat uh, um, apa ni sambutan hari malaysia dengan, dengan tema perubahan iklim. malaysia menghadapi perubahan iklim. Yeah? so this is something uh, important i think we are grouped together with countries like brazil argentina peru and the rest all developed nations they put very high rank in terms of um, uh, bothering about climate change. Uh, when you talk about environment, uh, Malaysia is also at the bottom. Therefore, therefore you can see when we ask for tariff review, um, and many countries now asking us when are we starting um, carbon tax so i have to answer this question prior to uh, glasgow cop 26 uh, because the question will be asked so before we have uh, carbon tax we have to remove the subsidy first we cannot have subsidy and we tax the subsidy <laughs> yeah so this is something that we have to, to be uh, able to understand and there are many people now many countries now are trying to have uh, green tax as well as concern in order to, to, to get people uh, really um, taking environment into consideration very seriously so i just give you the background and this background is not bad it's not good for malaysia it's bad for malaysia so water sector is affected because of that people think that uh, water is free government should provide everything and whatnot i give you some mathematical uh, uh, numbers this is ideal revenue for all water operators treated water and built water customers accordingly yeah current revenue treated water minus nrw am i right yeah yeah yeah, yeah. and yeah. we must remember treated water we have industrial consumers and we have domestic consumers what we have problems um, most of the time because of domestic consumers uh, we want to protect. Politicians are so uh, empathetic toward uh, domestic consumers. Whenever we want to increase tariff, they say that, no, no, no. In our uh, um, um, uh, uh manifesto, uh, we say that there is water should be free or something like that. Yeah. So I think for the past three um, um general elections, I heard the words free water for everyone. Yeah, so this is uh, not good for the country. So we are saying that they are paying what is needed to be paid in order to conserve and sustain the water resources. Current revenue is 100% minus 35%. Yang ketiga tu tak ada NRW tu, kan? Mana? current revenue is equal to treated water tolak NRW which is equal to industrial plus domestic consumer je lah. NRW tu plus, tak ada lagi lah. Treated water equals to treated water equals to industrial plus domestic minus NRW. That, is And? revenue. That current revenue. Current revenue is equal to domestic plus industry consumer lah. Yeah, ya, yeah, ya, yeah. ya. Current um, revenue. Ya, yeah, NRW minus... Minus, never minus, uh, sorry, sorry, saya silap already minus lah. Dia already minus. Ya, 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 Sorry, sorry. Sorry, already Ah, uh, ini baru buat ni. Sorry. ah, <laughs> uh, senang. Buat je NW tu okey lah. Betul lah. Ah, okay. Okay. Ah, uh, okay, okay. This is the numbers. So what we have, uh, according to what I gathered from Span,

Yang lain-lain nampak lah. Uh, uh, sorry Datuk, Datuk punya uh, share screen tu Datuk dah delete, uh, dah, padam Ha? Huh? Dia tak share screen Datuk kena share balik semula Saya tak nampak Upu sari ni, kat mana Upu sari? On, on the share yeah. screen, on the share screen, screen Datuk Ah screen. Okay. ok Share, share Ah ha, Okay. Ah uh. okay. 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 so according to SPAN, the total amount roughly about 6.5 billion uh, revenue of water operators so this is betul eh sorry? ya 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 Yeah. kalau kita tolak 3.5 so we have a stake of 10 billion that we can yeah. benefit from yeah so assuming total treated water volumes is water for industrial and domestic To, uh, to domestic consumer water, to industry consumers, and then water to domestic consumers, we have non-revenue water, which is about 35 percent. And according to the latest by SPAN, there's some industries. They, I mean, this is not industries in the context of um, big manufacturing plants. Some, some of them are just, I mean, the industrial sector. They're paying. Paying uh, industrial tariffs, so they are cheating. Some of them there are leakages. I'm not sure to what extent, but they are big consumers. Uh, say for example, for construction sites uh, and a few others. If you able to identify that, I would say that probably we can get uh, the volume probably not much, but the revenue is a lot. Yeah. So this is something that we have to. To work together, how to how best we can uh, discover these practices and then to to put them um, uh, properly into in the a proper order. Okay, let let's think about what does it mean by water conservation and water efficiency in uh, Casa Roadmap 2030. We use the word water efficiency i can share with you later and many people asking me what are what the efficiency is all about so this is the different the, the, the main difference uh, water conservation is beneficial reduction in water loss waste or use water conservation includes all of the policies program practices designed to help people change their behavior and use less water the goal is to use only the water needed for example turning off the water when, um, when shaving brushing teeth or only running the dishwasher when it is full. Whereas water efficiency is minimization of amount. Saya tak boleh uh, baca ni, sorry, you, you duduk tepi saya. to accomplish a function. Water efficiency means, Secondness saya kena padamkan seribus ni. I, I think that's your view. Yeah. So, view, Yang you Yeah, believe. okay. Water efficiency means doing more with less water. For example, washing dishes or flushing the toilets with the least amount of water necess necessary to get the job done. Water efficiency normally relies on well engineered products and fixed fixtures like reduced water use dishes or low flow toilets and shower heads. Water efficiency can uh, lead to significant saving in money and, en and energy. so what I, I propose for water professionals to be like energy professionals, what they do, they go one job which is available now under mgtc is our energy auditor. so we must have water auditor that going to audit houses, going to audit uh, factories and whatnot. And they pay for it, and we tell them, okay, in order to reduce your consumption, uh, we have to do this: one, changing your, um, say for example, uh, your toilet facilities or uh, flushing facilities and whatnot. So this is big job. Um, I'm not sure how many of them under uh, under um, I forgot the name of this pro jana. I found out a second jana. Um, under MGTC, they are training, if I am mistaken, three hundred graduates on energy audits. So if MWA can or, and together with uh, SPAN, say for example, can can have a portfolio of energy audits, mm. and we go to industries to to well, of course you have to train these people. So training these people, you have some kind of uh, new portfolio to hmm. to be done. yeah. budget training. Yeah, yeah, you can ask for that. Hmm, so for say for example, a period of one month for them to get the certification. They must be engineering yeah. graduates, say for example. Yeah, And yeah, they, yeah. they go to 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 audit facility. MGTC, yeah, MGTC. Okay. Yeah, you can work with MGTC if you want. Or you can work with span. Uh, oh. and then this is new venue. And then we we tell them okay in order for your house be more energy efficient and water efficient, we so have to do this. Yeah, one, two, three, four, five, and there are opportunities for us to manufacture the the uh, the gadgets or the facilities. Uh, and, and this is big, um, especially those who are paying more than two hundred ringgit or three hundred ringgits per month. Uh, probably they want to reduce to one hundred. Don't go on the money, uh, the the financial. Because these people, they are not paying their, their bills, water bills. It's all paid by their employers. So they don't need that uh, as a motivation for them to change. They are motivated if you say that you are going to be, say, for example, more environmental friendly, your company will be seen as as, uh, as low carbon um, uh, industry and you vet through them. And you get certification, reduction of water by thirty percent or fifty percent. Um, this is what we call minimization. Yeah, instead of reduction, we don't use the words reduction in water efficiency, but we use the words minimization, minimization of waste uh, or minimization of energy and, uh, and biomass is a subject in chemical engineering. If you study chemical engineering. Uh, advanced level, normally year four, you are going to study minimization. Mm -hmm. Okay, going back to the mathematics, as I mentioned earlier, so this is na uh, sorry, saya tak tukar eh, nanti, saya, nanti dia hilang ni. Eh. <laughs> saya uh, pun tak payah, kalau masuk, kalau masuk takut. Ah, uh, okay, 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 dah, dah tukar dah. Okay. Nampak kan? Screen nampak? Ah, okay. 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 Uh, system efficiency is supply system industrial sector and domestic sector so on supply system the keywords or the main thing is nrw but industrial sector is leakages leakages from uh, sector uh, industrial sector means uh, from supply perspective they are stealing or whatever but from the manufacturer themselves uh, if you can improve your efficiency you uh, can increase the productivity that is leakages as well. Yeah. And for domestic sector is excessive usage that we we, we all know. So these are water efficiency domain that we are talking about. So if you look into that, yeah, in gambar tadi. So of, now we have only, um, uh, say for example, the, uh, 35 percent NRW. We can optimize that instead of uh, 75 percent non-revenue water. Uh, I mean, 35 percent non-revenue water. We can have more water from the non-revenue non, -revenue, non -revenue sector, and we can have also optimization. So I guess, I guess, um, if you have 35 percent NRW, and we can reduce the consumption of people from 245 uh, liter day per capita to 180. and then we have minimization of uh, waste in, in industrial sector. the water that we should produce now is only about 50%. if we're going to optimize everything. so that's the target. or we can reduce by half. we make mm -hmm. it 60%. Say, for example. yeah. you, you get my point. Huh? sorry. Yeah, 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 I'm following you very closely. Yeah, yeah, yeah. <laughs> what I meant, actually, we are uh, oversupplied our water by fifty percent, not by thirty, um, but not by thirty-five yeah. percent, by fifty percent, because in excessive behavioral usage of Malaysian uh, consumer, instead of using one hundred and eighty, we are using two hundred and forty-five. Itu it situ saja the sixty-five. liter day per capita excess ya yeah. and then that But is doktor sini sebut tentang behavioral behavioral culture semua tu where, where should we start is it where, where should we ah, should kita paham faham <laughs> where the water is and how much money involves dulu I, ideally we should only provide 50% of the volumes that we have at the moment if we take non-revenue water zero and we take 180 liter day per capita and industry is minimizing the waste yeah but of <laughs> course that's the ideal situation probably yeah any situation lah like itu yeah probably we can start with 75% first yeah yeah we target 75% uh assuming from that 75% we reduce non-revenue water by uh from 35 to 28% Mm -hmm. Reduce excessive use by individual consumers from 245 to uh, 200. Mm -hmm. So and then we get 75% of water that we produce. Okay. So many custom, uh, many water operator will say that we have less money. No, you have the same money, or probably more when you we we increase the tariff shortly. Yeah. Dalam um, seratus hari. Apa yang uh, menteri nak buat salah satu pada ni Ialah TSM And that's number one I think <laughs> uh, Number one <laughs> or number two I forgot eh, Senjata berubah so We so are going to work. push And I need help from everyone in water sector You tolong jawab Bukan saya yang jawab Letih lah saya menjawab Saya buat paper tau yeah, yeah. <laughs> Saya convince yeah. everyone That trying to itu. Tapi yang pentingnya ialah Masyarakat kena faham Uh, dan yang memahamkan bukan kerajaan yang memahamkan tu NGO's MWA Forum AI apa semua you start talking on on this is good for everyone mm -hmm. so forget about 50% reduction to optimize, we go for 75% so in our minds sekarang ni mm -hmm. we produce only 75% of what we are producing of course and RW we will be reduced say for example by 28% despite government intention to reduce to 25% by 2025 which is i think is impossible ya yeah. uh, but but EPU you kata you stick with that so we stick with that uh, the best i calculated is about 28% tak tahu lah king setuju tak setuju tapi saya calculated to 28% uh if you have 28% it means that the system maximum sekarang ni dah jadi uh, 70 uh, 28% dari 73 72% lah. And then you further reduce on um on on per, per capita usage. Then per capita usage require water auditors. Kita kena pergi ke setiap rumah kata okay, your house is exceeding um what is supposed to be. Of course kita tengok berapa rumah. Macam rumah saya sebelah orang tinggal. You tak boleh nak samakan rumah saya dengan dua orang tinggal. Ya. Yeah? sebelah orang memanglah banyak guna air ada baby lagi dan sebagainya bukan baby saya cucu saya uh, banyak penggunaan air dan uh, i mean uh, dalam keadaan sekarang ni anak-anak kita semua kerja kat rumah belajar kat rumah semua duduk kat rumah kecuali saya tuan pejabat Okay, um, okay. Let's talk about. Uh, I hope you understand this. Yeah, this is very important yeah. diagram. Yeah, okay. And saya harap kita berfikir sekarang ni How to reduce our treated water by 25%, including non-revenue water, including yeah, um, uh, but reduce in uh, per day per capita for, for per, per, per consumer. And then kita nak reduce juga dengan industrial uh, industrial sector. So industrial sector is easier, I think. Yeah, kalau um, kita tengok ni, it save money, of course. Um, it reduce wastewater because at the moment many Factories in Malaysia, they have no issue in order to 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 pay because it's already costed. But they have a lot of issues on wastewater that they generated because the wastewater that they have, the wastewater treatment plant that they have, is very limited. Jadi kalaulah dia nak increase product, productivity, contohnya macam glove factories, you name it lah apa factory yang terpaksa increase their product, production now due due to COVID. if we visit the DOE visit they will they will find a lot of uh, non compliance and largely on wastewater yeah because bloomney they all operate at 70% 80% now they are operating at 100 and 110% so of wastewater is flooded and instead of certain um, uh, retention time they they shorten it uh, i just give you example uh, solid retention time uh, or uh, uh, hydraulic retention time instead of eight hours, they make it six hours in order to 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 discharge the the treated with water out. And this boost the reputation and low carbon business. I can give you an example. And this is kat rumah ni kita semua tahulah cara nak kurangkan air. Jadi water auditor nanti, kalau lah MWA boleh buat paper cepat, um, I can I can support and then you work together with MGTC, tengok macam mana dia buat, tapi letakkan faktor air tu. Nanti saya cakap dengan CEO MGTC. MGTC can, can, can I think funding is available. So kalau tak pun, pun, saya fikir ministry will be able to assist. So this is what they are doing. Repurpose the water. Say for example, kita nak buat tank. So bila kita buat tank baru, contohnya dekat uh, attic, you perlu ada satu tank untuk um, untuk untuk rainwater harvesting, so there's a business mm. for for the water sector. And then what else? Uh, get flush with with savings. So change the the old betul um, uh, toilet bowls uh, and facilities. And so, a lot of things I think we can do. Kat sini saja sebab saya saya dalam saya setiap saya masuk rumah saya ni 2010 saya beli rumah saya, saya tak pernah buat apa-apa fixing on on air elektrik banyak kali buat. Elektrik saya fikir dah 3 kali dah saya buat. Pertama kali tu saya buat solar, solar panel. Kemudian tu um, this is due to water uh, energy audit lah. energy audit kata, "Okay, you have this, you can reduce by 30% easily by changing your refrigerator." Terus saya tukar. Saya dapat result tu saya terus saya tukar. Sebab that refrigerator tu contribute 30% to my um, electricity. Sebab dia lama dan consume a lot of energy tukar je, right. ah uh, daripada assembly dah lama tahun 2002 ke 2003 macam so i change that in 2016 ah uh, lepas 12 tahun automatic ah uh, electricity tu drop by 30% I mean campur dengan itu so i get uh, drop by 25%. Ya. Yeah? So dengan satu tukar saja the yeah. same thing can happen to this one and then we, kita letaklah logo rumah ni ialah um apa ni um, four star um, water water saving. conservation ke water efficiency ke something like that eh boleh buat macam tu macam boleh. energy dia buat empat star 1 2 3 4 mm -hmm. jadi kalau yeah, pergi yeah. ke kilang tu ada kilang tu empat star energy efficiency ya yeah? mm -hmm. bukan energy saving tau energy efficiency But mm -hmm. energy efficiency tu adalah satu daripada mitigation yang kita buat untuk climate change This is Coca-Cola. Uh, to produce one liter of product, saya bukan nak promote Coca-Cola ni. Sebab Coca-Cola ni ada dekat nilai, Ya. yeah. Uh, then Coca-Cola ni quite interesting. They have the biggest solar panel uh, among industries in the country. Uh, dekat semua atap ni tu, atap manufacturing plant itu semua solar panel. And on top of that, in order to produce one liter of uh, Coke they use only 1.92 liters saja of it water berbanding dengan tahun 2004 dulu 2.7 so this is what we call as water efficiency they use less water but they have to install a lot of thing ah jadi water sector sekarang ni you nak dapat duit bukan hanya jual uh, water as utility you are going into the engineering part of the water system in the factory in the house ah uh, that's the business Uh, for information, when I was in um, attending United Nation event in Europe, looking at water uh, energy efficiency um, year back, I think in 2017 or so, 2017 if I'm not mistaken, eh? Yeah? masa tu kita pergi dua minggu tau, visit macam-macam sektor pergi, and I was surprised that in UK, uh, in in countries like Belgium, Netherlands, UK, the business of um, of uh, the energy business yang paling besar sekali berkembang ialah uh, energy efficiency sebab semua orang boleh buat keputusan individual household boleh buat keputusan you tak perlu kerajaan ini dan keputusan tu you boleh buat dalam tempoh after energy audit uh i receive energy audit energy audit datang sehari je kata next day kata kata seminggu lepas tu saya dapat report energy audit tu so i can re, i can act on it immediately so within one month you dah tahu ada purchasing benda dibeli dan sebagainya dah ada movement of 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 uh, uh expenditure tu by many, many sectors lah individual plus industry uh, kalau kita nak target kerajaan saja mungkin susah sebab kerajaan kena tunggu budget tahun 2023 dan sebagainya. Jadi susah. You go to individual, you can get it fast. And kalau industri macam ni, lagilah cepat. Yeah. So if I want to put it, this is my words, eh? water user's perspective, what efficiency means, minimization of the of the amount of water used to accomplish a function, task or result, by reducing wastages in order to increase operational revenue. Uh, this can be done by reducing financial risk using alternative water financing. So financial risk ni sangat penting macam macam contoh Coca-Cola tu kan. Bila dia buat teknologi-teknologi uh, baru tu, uh, sebahagian daripada new uh, expenditure dia tu perlukan um, perlukan budget dan kadang-kadang dia pergi ke bank lah untuk dapatkan 20 juta, 30 juta. So uh, sebahagian teknologi tu tak lagi digunakan. Ya, yeah. jadi dia punya risk tu tinggilah. Dia kena bayar katalah untuk 20 juta tu je instead of dapat 4% 5% dia mungkin kena bayar 8%. Ya. Yeah. So by adopting appropriate climate strategies. Jadi kalau kita couplekan je sekali dengan uh, climate strategies tu, the climate strategies will cover. If you are not having climate strategy, you are in difficulties. Tapi with strategies, you will be covered. Sebab semua bank sekarang ni nak support climate strategies punya inisiatif. Ah, itu sangat penting. Eh? Itu yang tadi Tan Sri Wahid sebut pagi tadi. Water efficiency in the whole systemic perspective will benefit everyone and should be coupled with depolitizing tariff setting mechanism. So itu uh, saya keep um, my perspective on it. I will stop shortly bagi presentation. Nih, saya nak sebutkan beberapa perkara yang penting berkaitan dengan perkara yang saya sebutkan tadi. Ini kita punya policy. Um, uh, 20-30 dalam tu ada water efficiency. Water efficiency yang kita sebut situ largely on non revenue water. Kita nak target 20 um, um, uh, at the moment 35% lah. Kita akan jadikan 25% by 2025 and 20% by 2030. Of course now there is a paper for us to have a third uh, approach to to spend the money. Uh, nanti akan kalau paper tu lepas dalam masa seminggu dua ni kita akan umumkan. Jadi maknanya bukan lagi macam dulu. yang pertama tu grant, yang kedua tu um, apa tu matching grants. You do it, government will reimburse 75%. Ada tempat-tempat yang terlampau teruk, kita tak boleh buat macam tu. Dia pun tak dapat duit dan kawasan tu pun tak luas. Mungkin kita akan bagilah in the form of grant juga lah. Ya, tapi bagi certain water operator sahaja. Uh, domestic water consumption uh, kita ada 1.2 bilion duit tak spend lagi ya untuk NRW ni um domestic water consumption uh, kita sekarang ni 2, 205 that was in 2000, eh, 2019 but to 2020 because account kat rumah jadi 245 ah uh, dah exceeding our target ya yeah, sedangkan internationally people are using at 160 kalau pinjam duit daripada pelbagai sektor pelbagai katalah bank dunia ke apa semua dia akan bagi 160 eh. ya yeah. uh, lebih tu dia tak cover dia kata you cover this is exceeding uh, the requirement of an individual treated water reserve margins sekarang ni 13% kita jadikan 20% uh, then financial sustainability water supply um, kita will try to make it up to 10% uh, 10 water operators instead of 4 yang ada sekarang ni uh, sewerage or pax recovery uh, at the moment 83% kita nak jadikan 100% by 2030 so it means what it means that sewage uh, sewer treated sewage will be turned into industrial water yeah that is partly what we are trying to do and then urban connected sewerage Um, saya harap SPAN akan Uh, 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 wawarkan kan benda ni Urban connected sewerage services we are 78% ah uh, this is huge uh, Jepun pun 80% saja America is about 75% ya yeah, sebab sebahagian daripada Amerika uh, Jepun tu kawasan yang um, kawasan yang apa ni earthquake prone so banyak kawasan yang jauh-jauh atau bukit sikit tu tak memang tak bersambung kepada Uh, public sewerage network uh, sebab patah dia punya tu selalu berlaku lah tanah tajak 870 this is very high kami dah check dah kita ni kalau satu dalam water sector kita ni yang betul-betul kita boleh match with with developed nations uh, uh, urban connected sewerage services yeah. uh, Indonesia 2% Ah. Uh, Thailand is about 3% ke 4% macam tu. Oh, ya, yeah, Singapura 100% lah kan sebab Singapura uh, memang semua orang kena connect sebab bandar kecil. Kita ni macam-macam lah nak, nak uh, um, uh, Kota Kinabalu, Kuching, uh, Alusta, apa semua tu, 78%. Ya. Yeah? Ada yang lain-lain tu rumah-rumah banglo besar, rumah-rumah banglo kerajaan dan sebagainya tu, it is not yet connected. So this is national water uh, uh, innovation roadmaps government fund save uh, government fund saving uh, kita nak cuba dapatkan uh, benda ni economic generations uh, job opportunity alternative water resources um this is uh, rainwater harvesting ini less than 1% kita nak jadikan 100 mld so this is something that we can can have water efficiency instead of we solve uh, flooding, we want to change flood, flood, problems into, into opportunity. The opportunity is rainwater. Yeah, for us to to flush our toilets, to do things like that. So itu yang kita buat lah, itu yang kita kata efficiency. Instead of you spend money to overcome flooding, you are spending money to keep the water. And then at same time, daripada 100% tadi boleh lah jadi 50% bila kita ef more efficient. So water sector now and water professional in particular you have to go to the system. You tak boleh lagi duduk dalam systemic approach, duduk di water, water operators, duduk di PAAP, duduk di SPAN, you have to go straight to the consumers and help them to to have uh, water efficiency um, readiness raw water pricing pun kita nak buatkan ni dah banyak kali cakap lah ya yeah. um, kita nak make sure that ada band lah untuk penjualan air so this is what we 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 know uh, kita we are still the cheapest ni tak I think it's no brainer for us lah when we look into this Um, <laughs> yang saya sebutkan tadi target rancang Malaysia ke-11 180 LCD rancang Malaysia ke-11 ends in 2020 tau so we are now hitting at 245 uh, which is very high uh, kalau kita tengok antara sebabnya uh, ke, yang tinggi itu disebabkan oleh um, negeri seperti yang atas-atasulah Perlis, Pulau Pinang, uh, negeri Sembilan Perak, Kedah. Ini semua in the regime of low water pricing ni. Orang tak kisah uh, apa ni guna air banyak. Uh, hanya naik RM5 je. Walaupun dia dia banyak guna air daripada kebiasaan. Um, ada pun negeri-negeri yang ada masalah air macam Kelantan. 89, bila kita improve besok ni, Dr. Asari, Kelantan ni akan jadi 120 ni. Dia, dia 89 tu lain maksudnya tu kena kena ni balik kena audit juga nombor ni. Ya ya. Uh, so this is something I would like to to share with you. Kalau kita campur Sabah Sarawak tu yang nombor jadi 205 tu. Sabah Sarawak ni macam Kelantan lah. Uh, sebahagian tak dapat access to to um apa ni public water supply. Kalau lah semenanjung Malaysia dan wilayah Persekutuan Labuan, 245. And this is regulated by SPAN. Datanya pun atas SPAN tapi data kementerian yang saya sebutkan tadi yang ni data kementerian. Data kementerian ni dia yang uh, belakang ni ya yeah. um, domestic water consumption 205 ni termasuk Sabah Sarawak so orang tanya saya apa beza data ni dengan data yang span bagi span hanya buat semenanjung sahaja tak termasuk Sabah Sarawak ya yeah? so it means that we are exceeding 65% Assuming kita dapat 180, more efficient usage of water. So macam mana nak jadi efficient tu? kita tak boleh bagi syarahan lagi tu. Tak jalan dah saya tengok syarahan ni. Kita buat audit. Kita cerita tentang audit kata okey, rumah ni minta kurangkan daripada 245 kepada 180. Ini caranya. 1 2 3 4 5 kalau cik nak ini kami boleh buatkan. Ah ha, macam tu. Dan kita akan a uh, cuba dapatkan a uh, usaha supaya pastikan yang a uh, di di respond to it very tool. Banyak soalan tempat baca nanti. Ah uh, nanti tolong baca eh ni, siapa ni? Saya saya I, okay. I cannot concentrate on, on, on the question. So, and this is not revenue water as we know. Semua orang tahu lah benda ni. We are still having issues with uh, state like Perlis, Kelantan, uh, Pahang. Ini, and this is largely because of the SM juga lah. to be resolved using um, apa ni, tariff setting. Okay. Kerajaan sedang fikir dan telah kita saya fikir nanti um, dalam bajet 2020 2022 2022, 2022 eh, nak kejap 2021 2022, uh, 2022. Uh, yalah, patutnya petang ni ada discussion bajet tapi ada hal di parlimen rasanya uh, tak jadi discussion bajet tu so what we are trying to do is moving from highly dependent on public financing to alternative water financing ya yeah? so kita sekarang ni um DE kita ialah water resources potable and non potable uh, water dam off river storage Coastal reservoir irrigation and plantation ni all apa uh, lupa apa tu uh, DE budget so katalah sekarang ni DE budget bukan hanya untuk kementerian DE budget untuk kementerian pertanian kementerian luar bandar dan uh, direct to the states Uh, ada di budget dan yang operate benda tu yang menguruskan benda tu ialah uh, JPS jadi JPS walaupun on paper dia ada 1 billion a year to spend but in actual fact they have more than 1 billion probably about 1.8 billion 1.7 billion ya yeah. begitu uh, juga dengan JPP kita macam-macam uh, yang kementerian dapat projek um, kementerian wilayah kementerian kesihatan kesihatan kementerian petan uh, kementerian Uh, pendidikan uh, juga sekarang ni kementerian pendidikan tinggi pun minta kita buat uh, of course kita, sebaik kita ada IWK so IWK can play the role uh, dan tak sebestinya budget tu di kementerian uh, alam sekitar dan air water supply services and this is loan grants from capital market um, and sebagian padanya pada Pak Ab. Kemudian, civilized services development. Sekarang ini development budget on top of uh, daripada pihak pemaju yang perlu menyediakan uh, basic. Uh, water related risk uh, seperti flooding, river protection, coastal protection. Uh, ini is, at the moment ni masih lagi menggunakan DE. So when we talk about alternative water financing, this is for the long term. Uh, financing model to drive the nation's water industry towards An industry which is competitive, attractive and profitable So dia akan ada mixed mode in water financing Some ada government, commercial, public and co-financing Contohnya saya bagi macam kata flood mitigation kan Kita nak buat contohnya ada tak projek lain seperti um, um, smart tunnel tu Uh, do we need another smart tunnel or in other places? Say for example, uh, on top of roads, apa lagi yang kita boleh buat untuk at least to cover 50% of the expenditure? Uh, with that, government will be very interested to to invest in. So this is uh, roughly apa yang kita boleh buat satu PFI. Government uses uh, exchange land in return of investment from private developers. Uh, ini biasa dalam sewerage project wakaf air. Uh, sekarang ni wakaf air yang kecil-kecil. And we know exactly how to manage wakaf air. In the future, wakaf air itu akan jadi wakaf investment. Ya, yeah, Kita dapati wakaf investment ni dah semakin popular di luar Malaysia. Di Malaysia pun dah popular sekarang ni. Uh, contohnya macam ni lah. Kita buat kita buat uh, kita buat kilang atau uh, kita buat loji logi rawatan air So assuming Rodi Rotanai ni sebahagian daripada dana daripada Pak Ab. Assuming 2 bilion eh, 1 bilion daripada Pak Ab, 1 bilion lagi daripada wakaf investment. So orang wakaf investment ni, dia punya akad macam ni. Saya akan mewakafkan satu lot daripada ini untuk projek ini bernilai katalah mudah eh, 100 ribu. Seandainya projek ini tamat dan saya masih hidup, saya akan keluarkan pokoknya 100 ribu tu. Selebihnya itu ah dia bagi pada siapa-siapalah. Ya. Ah selebihnya itu ialah investment return kita. Seandainya saya mati dalam itu semua ni jadi wakaf. Jadi kita dapat pahala wakaf. Pahala wakaf dengan pahala sedekah ni dua benda yang sangat berbeza lah. Sepanjang orang guna water treatment plant tu kata 60 tahun bersekang sepanjang tu dia dapat dia dapat apa ni? faedah daripada investment dia tu. Ya, jadi benda ni dah popular di luar Malaysia. Di Malaysia ni hanya projek-projek kecil orang nak bela kambing dia mintalah orang berwakaf. Orang nak buat surau orang sebagainya. Tapi yang besar melibatkan financial tak ada lagi. Jadi um, syarikat yang meminjam tu katalah uh, syarikat Air Negeri Sembilan dia minjam 2 bilion. 1 bilion dia ikutlah macam biasa bayar kepada Pak Ab. Satu lagi tu 1 bilion lagi tu macam-macam uh, uh, apa tu macam-macam kaedah pendanaan assuming daripadanya ialah 50% wakaf air 50% lagi sukuk biasa uh, macam tu ya yeah, secara so pembiayaannya ialah dengan dengan bayar balik uh, jadi that is very sophisticated wakaf air lah. Kita dah dalam grup kita ni ada Profesor Ashraf daripada NCF. Dia memang buat untuk banyak negara lah, untuk wakaf Uh, wakaf investment ya ah uh, sebab wakaf biasa tu kita bagi lepas tu tak dapat apa ini wakaf tu kita dapat balik duit tu selepas tu dia bayar katalah habis tempoh 10 tahun tu and then dia setiap bulan setiap tahun tu dia ada dia ada return dia ataupun at the end katalah dia dapat 8% ah uh, tu dapatlah uh, sejumlah wang dan dia berlegit tahu saya nak yang pokok saja lebih tu saya nak bagi siapa-siapa. Tapi kalau saya mati, semua dianggap sebagai wakaf. Ha, macam tu. Dia ada dah hakat dah siap-siap. Um, PFI, Private Party Funds Water Projects, a Long Term Concession. Uh, this is Urban Water Supply and Sewerage. Dalam rancangan Malaysia ke-12 dah ada. PPP, Hybrid uh, Annuity Model. Uh, this is, kita panggil, uh, inilah kalau dalam bahasa short formnya, HEM A sharing of investment and risk between government and private parties during the construction of the projects and a performance based contract BBC. uh, this is NRW yang kita buat sekarang ni so hanya syarikat air selangor sahaja sekarang ni yang betul-betul berani buat ah. benda ni uh, dengan return 75% tapi saya nak ingatkan, mereka yang nak buat ni mesti dapat kelulusan daripada um, uh, sekurang-kurangnya pada sepan dulu apa benda yang dia orang nak charge. Jadi dia jangan terperanjatlah bila dia kemukakan bajet apa tu tuntutan 240 juta yang dibayar hanya sebahagian saja, ya. Yeah. Uh, sepatutnya dia kena kena uh, pastikan dulu. I understand that sometimes uh, pipe replacement ni, budget kita overshoot dan sebagainya. Tetapi sekurang-kurangnya indication tu ada. Apa yang boleh di, the reimburse uh, that's very important uh, so pbc is what we have started and we want to improve that uh, further a mm -hmm. uh, minimum exposure policy uh, a form of moral uh, suasion to ask financial institution to participate in development of other sector which current loan data issue small exposure to the sector jadi biasanya syarikat-syarikat besar ni dia kena ada balance portfolio dia bagi tahu ini yang uh, construction ini dan sebagainya. Tapi water sector ni sangat sikit. Uh, so this is something that we would like to to have and probably uh, it's more generous in terms of uh, apa tu faedah. Cash wakaf sukuk. Uh, this is what I mentioned earlier. Uh, dia ada cash wakaf sukuk, cash wakaf macam-macam uh, lah dia punya ni kalau kita tengok very sophisticated bila saya dengar tu So this is what projects we want to do. Rancang uh, Malaysia uh, ke-14. Uh, uh, this is very important bagi saya. Kita kena replace some of our dams. Uh, kita ada 50 dams yang kena replace dalam tempoh 10 tahun ni. You just imagine, kita ada 100 berapa dam tu? 104 dam, if I'm not mistaken. 50 kena replace. Jadi kena carilah siapa yang masih tak ada kursus dam tu buat dam sekarang ni. Uh, especially how to retrofit dams, water bank, dedicated bank that leads uh, especially to entire chain of water related projects, and then uh, we are trying to have development bank for water as well. So these are things that we would like to have uh, in the near future. Apalagi? So saya berhenti kat situ lah. Nee, dah sejam saya cakap ni. Uh, kalau boleh kita nak, boleh bincang, saya akan respon accordingly. Terima kasih. Assalamualaikum. Okay. Assalamualaikum. Yang bawah tu Sri. Uh, untuk <tuh>, tuan, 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 tuan dan puan saya berkesempatan untuk melihat satu proposal daripada uh, satu syarikat. Dan sebenarnya teknologi yang dicadangkan tu adalah tidaklah terlalu orang Saya dah pernah dengar banyak kali dan saya dah lihat punya keberkesanan dia lah. Cuma apa tu? Cuma saya dengar, Cuma saya dan oji apa? Cuma saya tak dapat nak bagi orang kata recommendation lagi disebabkan oleh lawatan belum dibuat oleh pihak syarikat ke tempat tersebut dan harga yang tahu aku macam dia masih lagi dalam keadaan tidak pasti dari segi harga. Dari segi teknologi saya ingat tidak ada isu lah dari segi teknologi itu mana boleh dicuba. Saya cadangkan supaya kalau kalau dia berani, dia go for proof of concept. Uh, proof of concept lagi baiklah. Dia tunjukkan dalam tempoh katalah dalam 2 bulan, jadi kos dia tak besar. Dia, kalau dia boleh buktikan dalam tempoh 2 bulan bahawa uh, ada penurunan yang yang drastik dari segi kandungan uh, iron di dalam air mentah, saya ingat yang tu kita boleh pertimbangkan. Jadi saya rasa Uh, kita sekarang ni perlu kata menghubungkan AKSP dengan syarikat tersebut. Uh, jadi teknologi itu bukannya janggal bagi saya lah. Saya dah saya dah pernah tengok dia punya kesan daripada orang kata program tu dan uh, pulanglah kepada bagaimana mereka nak melaksanakan di sini. Itu yang umat jawapan dia saya. Okay. Um, there's a few questions on the questions and answer box. Can I read it to you, Natasri? Yeah, yeah, yeah. Okay, the first one is actually from Chihari. Is there any policy by the government to consider water footprint um, slash usage by existing or new investment in open up manufacturing facilities in Malaysia? Water is cheap and reliable, and it's encouraged investors to move facilities here. but to some extent put pressure on water resources yeah yeah uh ini tanggungjawab industri, uh, industri. if you want to ensure that your uh, supply chain in particular uh are, uh um um are proactive and um to be countered um you have to do it begitu juga dengan industri sekarang ni Memang tak ada keperluan secara spesifik kerajaan kata berapa you punya carbon lab tagging. Tapi industri kena buat sebab nak jual ke ke second tu, I uh, give you an assumption ya. Yeah. Sekarang ni kita panggil virtual water. Virtual water ni macam mana? Nak menghasilkan satu burger tu sebenarnya kita memerlukan kira-kira 2000 liter air. Satu burger. Ya. Yeah. Sebab daripada nak, tak, nak nak apa ni nak bagi ayam tu makan nak basuh ayam bila dah sebelih akhirnya dibasuh lah macam-macam um, so dan kita tahu untuk menghasilkan itu di mana paling banyak sekali air itu digunakan di, di air paling banyak digunakan di dalam um, tempat ayam itu di diternak selama 4 bulan ke 5 bulan macam tu so jadi kita bagi tahulah virtual water saya 90% daripada air itu daripada aktiviti ternakan. Jadi sekarang ni pressure on orang yang menternak ayam tu uh, untuk mengurangkan air sekurang-kurangnya daripada 90% dia akan kurang dia dari uh, daripada 70% ke 50%. Uh, jadi dia bila jual ayam nanti dia kata okey ayam saya ni harga sekian-sekian kita hanya gunakan air banyak ni saja. Cara dia kita guna kurangkan air macam mana? Uh, contohnya we recycle water, kita gunakan air hujan, more efisien lah, macam Coca-Cola tadi. Um, benda tu mungkin tak berlaku lagi di Malaysia, tetapi kalau di Eropah sekarang ni, orang buat macam tu. Itu sebabnya makanan di Eropah, especially di Scandinavia tu, jarang makanan import. Sebab import tu dia akan kira berapa dia punya carbon footprint untuk imported raw materials tu. So nak tak nak, dia akan beli kawasan di kejiranan, di kawasan dalam negeri dan sebagainya. And then by, mungkin spesies makhluk yang macam tu makin tak tak ramai di Malaysia ni. Tapi akan datang akan ada. Ya contohnya sekarang ni average saya nak tunjukkan ini you tanya soalan ni saya terpaksa jawab dengan saya saya ni suka suka data jadi kalau you tengok ya. This is GHG inventory for Malaysia. Kita report ni pada tahun 2020. Ha, sebagai negara a non annex 1 country of the paris agreement kita melaporkan 4 tahun ke belakang kita tengok tu GHG emission per capita kat Malaysia ni 10. Kita ni lebih kurang sama dengan Singapura sama dengan Jepun. Uh, jadi akan datang nanti setiap rakyat Malaysia ni akan ada taggingnya. Taggingnya ialah we are carbon highly I mean carbon loaded country. We we emitted a lot um average dunia lebih kurang dalam 5 Scandinavian contoh Sweden 4.6 ya yeah. uh, tan capital uh, tan co2 equivalent per capita uh, this is very important kalau kita tengok uh, data ni energi dah berkurangan berkuranganlah daripada 253 kepada 251 ya yeah. pada tahun 2014 dengan 2016 ni dalam keadaan kita tak ada solar panel yang banyak sekarang ni solar kalau kita masukkan solar campur dengan Uh, hidro uh, dan sebagainya kita ada lebih kurang dalam 23% um, apa ni uh, dalam uh, energy mix kita yang yang uh, terhasil daripada uh, green energy uh, akan datang lebih banyak lagi lah uh, to certain extent pada tahun 2030 if I'm mistaken we will hit more than 40% uh, so this is something that we we try to do for uh, finally energy itu akan turun. I'm expecting reporting kita tahun depan untuk tahun 2018 tu kita akan dapat 240 macam tu. Um, million ton CO2 equivalent. Yang paling besar sekali, kita tengok kat situ ialah uh, land use and land use change and forestry. Dia ada dua. Satu yang positif, satu yang negatif. Yang negatif ialah apabila kita buat land clearing, nak buat highways baru, nak buat kawasan perumahan baru, nak buat kawasan contohnya yang baru ni dekat dari Kuala Langat tu. And while preparing for the land to be to be deforested, kita akan menghasilkan pel banyak karbon, jentera berat yang bekerja di situ dan sebagainya lah. Itu berlaku pada tahun antara 2014 hingga 2016 tu pertambahan 14 million ton CO2 equivalent ya. Yeah. sedangkan land use and land use change and forestry uh, itu adalah offsetting value. You tengok offsetting itu pun dah berkurangan daripada 267 jadi 259. Sebab apa? Sebab yang atas tu lah. So sangat pentinglah kita jaga lulus CF kita panggil lulu CF. Okay, uh, waste sector juga semakin banyak. Ini sewerage, Um, daripada industri So industri, industri kalau kita nak pergi the, the less they use water The less waste generated Yes but waste ni largely waste water Yeah Industry waste water uh, Daripada ni um, Daripada 27 uh, Million ton ini Daripada sewage si treatment plant Saya fikir it's about 8 or 9 uh, Million ton CO2 equivalent So our sector is also affected If you go to industrial overall, they use a lot of water. As a result, they have a lot of waste generated. Uh yang kita nak, nak paham. okay. Ada apa lagi? I Ada Mr. Robert, um, he raised his hand. I'll allow him to talk. Yeah? Yep. All right. Hi Robert. Hi, Robert. Robert. Not there yet. Okay, there's another question inside the question and answer. Um, would government allow private sectors, industry to build their own private water system for their own use? Will they be given individual license to do so? Um that is under the jurisdiction of span. Span can decide. Yeah. Span opinion decision is not only legal, but it's also financial. Huh? Uh, <laughs> <laughs> There's a suggestion from Mr. Hairi. One way to reduce water consumption by industry is to find ways to encourage recycling at point of use or decentralization water recycling this is also need to be synchronized with tariffs. yeah i think let's do water audit and waste audit lah, yeah set and general answer to industry knows their system better they know what to do and what we can do as as um, as a sector kita just having a policy on water efficiency that's all Ya, yeah? kita tak nak terlampau minut. Kalau terlampau minut nanti kita mengikat. Um, one thing about Malaysia ni kita terlampau deskriptif. Dan at the end of the day, because we are too descriptive, we we uh, we tie ourselves, make it slightly open. Jangan terlampau define sangat. Dia macam surah Al Baqarah tu. Jangan tanya banyak soalan. You tanya banyak soalan nanti ada seko dia lembuin tinggal. Yang lain semua dah tak masuk dalam kategori itu. So we allow you to find any lembu instead of lembu yang itu yang dinamakan kalanya berapa anak berapa dan sebagainya not sure if this has been answered how do we get corporations to commit towards combating climate change especially unlisted corporations who are not obliged by the virtue of listing requirements to publish their sustainable reporting saya tak faham tak ada apa, apa again again how do we get corporations to commit towards combating climate change, especially unlisted corporations who are not obliged by the virtue of listing requirements to publish their sustainability reporting? therefore, we have to have climate change act. Um, we are preparing cabinet paper for that, and then hopefully by next year we can start talking about it. Yeah, and then we, we have everyone on board. I have no comment on that first, but we have indicated that dalam seratus hari minister in office too, we have indicated that we are going to develop the framework for uh, climate change uh, legal framework, yeah. Okay, um, is there any more questions from the floor? Because um, in the question and answer, that's all the question I have at the moment. Okay, for now tak ada. Kalau tak ada saya nak saya ada satu dua slide saya nak habiskan eh. Yes, please. Ah, uh, oh, sebab sorry. janji sampai pukul 1 jadi saya dah siapkan slide sampai pukul 1. Right. Okay. In order to become proactive uh, in in addressing climate change, we cannot be reactive. Reactive in climate change term is just do the mitigation and adaptation. so this is, this is the simplest you can do mitigation reduce carbon emission reduce um, say for example um, what we can do say for example uh, from uh, normal um, fossil fuel burning we change adaptation is to prepare the consequences of climate change uh, flood uh, coastal protection uh, water security and whatnot um, but we have opportunity in between, um, from educational point of view, from innov innovation point of view, from business point of view. So a lot of business can be done. But we have to increase our commitment sustainably. Yeah, So this is very important. So the first one is to embark on green lifestyle. This is easy way to do it. People with green mindset, they are willing to reduce water the consumption, they are willing to pay high tariff, they ask you to have high tariff because they they are afraid of people are not mindful about climate change. As a result, it will be, I mean, we have to suffer. And finally, if we have high opportunity as well as high sustainability, we can develop circular economy. And this circular economy is what other countries are focusing very much now. Uh, circular economy, we don't waste, instead we are um, putting whatever products, whatever, say, for example, treated water uh, in the system, and then we, we recycle the water, uh, sewage, we turn it into uh, industrial grid water, and this is all within the circular economy. and we need to grasp the opportunity, yeah, uh, as well as having high in sustainability rank. Uh, sustainability means that we are looking into the, the whole perspective, not only limited to, uh, to our sector, in our water sector. Uh, we probably can turn it into energy. So, for example, I keep on telling my colleagues from IWK actually, IWK in the future will be probably the second biggest energy producer in the country. Yeah, you can do that because everyone is putting this, this shit to you and it's already in the pack. So what's wrong with you? The rest, they have to find the, sheet, the, the sheets. They have to find the raw, raw material. This is all sent to you and you are not able to produce energy. So this is something that we, we can, can do. And then in the future, probably, on top of selling uh, treated industrial water, AWK uh, or sewerage sector can, can produce energy. So I have in mind AWK revenue in the future fifty percent from energy production, and probably forty percent from treated uh, sewage treatment, treated uh, sewage uh, to to industrial grade, and then only ten percent from from charges, uh, charges. So this is something that I hope everyone can can work on it, and this is what we we would like to do in the water sector so water sector will be very sexy sector that you can produce energy you can produce water you can produce bricks you can this is very important um, uh, route maps it's already there uh, if you want me to talk individually i can so i just took um, water efficiency uh, to explain for us to understand uh, just now uh, I hope um, Dr. Asari uh, digest the diagram. Yeah. So at the moment, we are wasting a lot of resources, 50%. Mm -hmm. Yeah, we are the total treated water that really um, of use is only 50%. The rest, too, they are wastages, they are in the form of NRW, um, we excessively use water and whatnot so if that happens, actually we can close some of water treatment plant that we have at the moment. Mm -hmm. this is what many countries in the world are doing in europe every alternate year, mm -hmm. big uh, water treatment plant being, uh, i mean, terminated the service. they are not to be, after 50, 60 years or 70 years of service, they are not going to be, to be extended. they just close because they improve. Uh, either with water treatment plan or with water treatment plan around that that region and then they, they rationalize done. Uh, of course, because uh, they use water diligently and population growth is declining as well. so in japan, say, for example, they are closing the water treatment plan. Um, um, say, for example, uh, the one that i've seen, um, sewage treatment plan. It's weak. We close our sewage treatment plant because we want to rationalize. I have a bigger one, bigger capacity. They rationalize because no sewage from the area. They tell people, "Okay, we are not connecting you to our public sewer. Uh, you please use jokasho, uh, individual um, um, sewage treatment facilities, household size." And we are going to close our sewage treatment plant. Yeah, so this is what's happening in Japan now. Mm -hmm. Uh, in many countries in the world so indirectly so dia going direct. for something like IST tu Seri dia Jokasho dipanggil Jokasho ah uh, oh, masing-masing yeah. ada Ah ya ya yang tempat yeah, yang yeah. close tu uh, instead of 10000 bah rumah hmm. sekarang ni rumah tu jadi 1000 sebab orang dah migrate orang dah tua dah tak ada orang kat situ so tak ada tak ada lah. eh hey. uh. Japan is uh, shrinking very, very badly uh, in the demographic size, demographic size. Okay, so hopefully we can do the same in the future, and then we mm. can use that for other purposes. warahmatullahi wabarakatuh. Thank you so much, Datuk, Sri. And I guess that's all from you um, for today. All right, thank you so much. Uh, Taji, any words yeah. for me? Okay, alhamdulillah, we have listened uh, the insight from the Sri three zaini pertaining to something that is very close to us. I think uh, we will take up now from where the three has uh, left us just now, uh especially pertaining to the auditing and also how to actually use water efficiently. I think in the last slide, and I think Datuk Seri pun dah tiga kali juga slide itu pada pada kita so how important it is, eh, to actually reduce. I think uh, this is a big challenge, of course. Uh, I think as Datuk Seri mentioned, uh, all of us dalam dalam majlis ni dan juga di luar members, eh, probably our council will take up from here to actually play, uh, orang kata masing-masing uh, play their role lah. How how actually the di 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 political of tariff tariffs of tariff ni can be actually I, you, you kena cerita bahawa tariff yang adil telus is good uh -huh. for the country okay. bukan tarif yang rendah harga air percuma that's not good for the country uh. so probably jawatankuasa khas akan ditubuhkan di peringkat Pertatuan Air Malaysia untuk untuk look into this uh, so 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 that uh, we can we can give something concrete to the Ministry and work this thing out I think that is a Jangan pada ministry ya eh. Ministry knows already <laughs> Cita pada mean, Kepada MTG siapa? apa? Rakyat ini Melayu ini? Dan rakyat Malaysia seluruhnya Ya yeah, ya yeah, ya yeah. Politician I mean, Mungkin tulis Tulis uh, Individual um, Notes to Semua Ahli um, parlimen Ahli parlimen Kepada menteri Minta kata ini Kalau tak naikkan ataupun, Jangan kata naik air Kata Harga air yang telus barulah industri air dan contohnya kita nak buat banyak investment tak boleh sebab duit tak ada nak buat grid air tak boleh sebab itu kerja water operator ya yeah. okey nak NRW pun tak boleh sebab <laughs> okey seterusnya kita kita we take up as a as a task for for the association i think we have uh, here uh, yang hadir pun ada 100 lebih ya eh. so uh, invite everyone from the audience ah uh, to to participate you can always communicate with the with the with the secretariat how we can actually put a force uh, somehow to the government force that as mentioned by Tuzila bukannya we buat demonstrasi tak adalah cuma writing a proper letter uh, or writing a proper article dan surat khabar everyone of us play a role towards this so maybe dari segi maklumat-maklumat yang diperlukan the information that you require to do this, uh, MWA should facilitate all of you lah. So I think terima kasih banyak Dr. Seri It was a very, kata, opportun apa uh, good opportunity for us to to to, to listen from you. I think uh, we hope to see you again more often, insyaAllah. And of course, uh, because for every session Datuk Seri Luk kita, he will give some, some job lah untuk kita kerja. Jadi, uh, I hope the secretariat Will actually take up from here, get our members to actually uh, get involved and help us to, to come up with something concrete for the good of the uh, industry. So, we have 104 plus, uh, many more on the uh, YouTube and also on the uh, Facebook. I think uh, this is uh, getting a very wide coverage. And I hope that everyone, whether you're listening from the YouTube or you're listening from the Facebook, do uh, communicate with uh, MWA how you can contribute in uh, uh, taking up what uh, Datuk Sri Zani has mentioned just now for the benefit and sustainability of our industry. So thank you very much, everyone. Have a have a safe week, and also uh, always, even uh, we uh, please orang kata try to stay at home and be safe so thank you to the secretariat thank you to the participants yang ramai itu dan juga thank you for every viewers yang ada di tempat-tempat yang lain dan akhir kali pada Tuan Sri Zain Ujang terima kasih banyak jazakallahu khairan katira jazakumullahu khairan katira assalamualaikum warahmatullahi